Moilante ünmei, tia hatwok ya ngohnang, khümjing pei ye-ok yapoi, Christian kahtalan-e yoiyoi noksa me yuhpuwante, tia hatwok ya she taitüolak jingne, taowe Kahwang ngao shokono hatüo ke shonne tamnang. Tia teman phei taowe ngaohupu ngao, Ezekiel üpong 6 üleng 12. Ezekiel üpong 6 üleng 12 me Kahwange nyanne angpu ngao taowe hatüo ke ngaohunang. Taowe teman phei inang. Aoyin üjai me shejai she ngoh, takke yaolak hüyange lilak. Aoyin üo me ngoh, wihok me toilak. Aoyin yinpu okyangki, shinyao yanglipu-a lilak. Iman-e mongshih-e peipu wong khongkümpu shinge peilak. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Kahwange kahtoknyu lingyange, kahtanyuha i lipu me lingyangki. Sheman lamphi kahtoknyu me ngohpu üshei tangme nokpu ne lingyangki. Hüyange i win jailak jingne linge ngaiyangki. Hüyangpoi kahtanyuha, aope Kahwang ngao yejailak-e, taowe numante nyih ja mongshihpu ngailak she ngao tüohyangki. Hatüo ngao tenyih teman phei-o ngohnang. Bible me hanghi nyan hatüo ütah te yengaipu janhu yenang. Hatüo ngao te leiwante tenyih teman phei khakshu-a hatüo juwan me teman ngohnang. Teman woililak juwan ja yeje, Christian ümeilan. Ngohhampu ki ngohlak juwan ja yeje. Yophampu te ünyei shewong she yoplak juwan ja ngohnang. Kahwang shelu she yamlak juwan ja ngohnang. Paohe penpu ümeng jane Kahwang shong te-o peilak juwan ja ngohnang. Yoiyoi noksa me revival üyong ngailak juwan ja ngohnang. Hanghipa lam-a teman yewang hatüo ümeng jane Kahwang shong te-o peilak juwan ja ngohnang. Hangne, hatüo Bible me nyanpu ngao tenyih teman shong te-o pei ngohnang. Hatüo me hatüo nyan ngohyangki. Aoyin üjai me ngoh, imante takke yaolak, hüyange iman-e line tamlak. Hüyange üo me ngohpalan-a wihok me line tamlak. Hüyange wihok me tak me yin angpalan-a shinyao yanglipu-a lilak. Kahwang mongshih ngai kema tao kahtoknyu te hatüo ke linglak she ngao tamyangki. Tenyih Kahwang mongshih-a ngaipu yangno she nge ongnang. Takhei tin me, kahtoknyu me lipu jeng jaiwante, itüo yeküm, nyih jai she lipu, tenyihpu ju me teman-e jainang. Hatüo taksaha me lilak hüya she taishipu te, sha-a ji üken phi me wihoklak jingne tim me tapu ngaolan teman-e jainang. Hatüo wihok me kahta hangshin lilak-e teman-e yeshing. Hüyange hatüo sha hüya she tüopu te, kahtoknyu juwan te lei tüopu te, kahta mapu-a, shinyao yanglipu peilak ki-e, khongkümpu-a, shinyao yanglipu peilak she, taipu hatüo juwan ngepu ngohnang. Hüma hatüo shinyao yanglipu me kahta hangshin lilak-e yeshing. Hatüo juwan-a ja phei me ja she peilak jingne tim ngohnang. Teningpu 2020 wangpeng-a, jaja phei-o shemeipu wangpeng ja, jaja phei-o shemengpu wangpeng ja. Aoyinne Kahwang yamlak-e iman jingne wangpeng shemeipu wangpeng ja ngohnang. Aoyinne Kahwang yamlak-e kahtoknyu phei yanpu wangpeng ja ne menglak. Ngaophen jing me yongpu wangpeng ja ne menglak. Hatüo Kahwang itpu ütah te ngaipu ngohnang. Aope teman-e Ezekiel lai üpong 7 üleng 23 mepu 26 te leiwante-o, hatüo me yashan yali Kahwange hatüo ngao nyan tüoyangki. Moilan ningneipu me ngohlak. Kahmao-a toilangpu-a mae, hüyange chingnyulan-a yakphei likpu-a mae ngohlak. Hatüo nyan tüoyangki. 26 te leiwante limapu ja tangme ja woilak. Hüyange monglao-a ngaolan ümeng shokhan shoklak. Hatüo ngao te leiwante tenyih kahtoknyu me hatüo ngai ngohnang. Hatüo juwan me teman chingnyoinang. Tüokhei me Christian ümeilan, woili ngohlak juwan ja yeje. Kahwang yamlak juwan ja. Kahwang shongne she-o she peilak juwan ja ngohnang. Kahwange temante hatüo i ngohnang. Ezekiel üpong 34, üleng 31. Ezekiel üpong 34, üleng 31 me. Numan-e nyilan, taowa üyinge tampu nyikhong, taowa numan Kahwang ngohnang. Hatüo Kahwang tenyih-o teman phei om ngohnang. Kahwang iyangki, juwan yong menglak. Kahtoknyu te phoi peilak hüyangpoi, aoyinne tao yepeilak kei, hüyange aoyin üphei ngohlak kei, numan-e nyilan ja, taowa üyinge angpu nyilan ja she hatüo ke ipu ngohnang. Tüokhei me hatüo Kahwang nyi yom me aoyin omlak she, teman Kahwang shong te o peilak juwan ja ngohnang. Juwan jashin jashin ne meng nok hüyangpoi, teman mongyonglak jingne Kahwange yelakpa i kahtalan te hatüo iyangki. Joel üpong 2 üleng 32. Joel üpong 2 üleng 32 me hatüo jao she nyanne ngohnang. Hüpoi, jamlak jingne aoyinne Youngwanpa te tonglak kei, khongkümpu yinlak. Kahwange yelakpa i kahtalan te hatüo ipu ngohnang. Hüpoi, jamlak jingne aoyinne Youngwanpa te tonglak kei, taowa iman khongkümpu yinlak. Tenyihpu juwan me, teman noksa teman üyin yinlak jingne-a, ülao kahtoknyu toinan te halanga, ülao kahtoknyu shingnyu ngenyu te yeji, Kahwang te tonglak, Kahwang yamlak hei ngohnang. Kahwange inang, numan tao yampu ne meng ma, taowa numan yinlak. Numan yinlak jingne numan üte tongpu ne meng ma, taowa numan yinlak. Hatüo Kahwang shüpshepu kaiye yelakpa hatüo ngao temante ngao tüopu ngohnang. Tüokhei me, kenne teipu Christian ümeilan, woililak juwan ja yeji, üküm nyi, üküm nyi she ngao peipu tenyih teman shishao me pei ngohnang. Aoyinne Kahwang yeyamlak kei, iman noksa iman jingne ükümpa juwan menglak. Hüyangpoi aoyinne Kahwang yinlak jingne, Kahwang yamlak kei, Kahwang iman yinlak. Hatüo juwan teman ngohnang. Tüokhei me, kenne teipu Christian ümeilan, ngi hampu ki, jai hampu ki, pei hampu ki, woili ngohlak juwan ja yeji. Tenyih teman-e khümjing te yepeipu kaiye, sheyongpu kahtalan-e Kahwang-o pe winteki, khümjing-o pe winteki, Kahwang ngao pe winteki, Kahwang hem pe winteki. Monglao, monglao hatüo juwan sheyong she tai meng ma, teman khongkümpu mahlak juwan ja te peilak. Hatüo hipang me aoyin noksa, aoyin üyin, kenting saka Kahwang yamlak kei yinpu oklak. Hüyange teman yin oklak-a Kahwang ja sheng hei ngohnang. Tüokhei me juwan ümeng peikhan peipu me yin oklak jingne, Kahwang yampu Christian noksa ümei ja pongne meng ha-o she, hatüo Kahwang ngao kaiye numante jaine tamnang. Tia yoiyoi noksa me yoppe kümwante, teman phei Kahwang omlak jingne, Konyak hymn ipu 94, Konyak hymn number 94. Jaya ünu mongjang, hatüo hymn lokyange, Kahwang shong te she-o she peipu yane meng ha-o she, hatüo hymn lokyange yoiyoi noksa phanne pha yopkei she, hatüo Kahwang ngao kaiye jai tamnang. Aoyinne jaiyangki Kahwange moiman pha. Amen.